Kagda siyempre sa Bakay Housing, loud and clear ang audio manato dira sa balay ni Black 21 or ni Katubang June. Okay, salamat kayo sa pag-support sa amon nga Harana Live. Of course, araman si G. Marie, si Yan, si GR. Also si MG kag si Mary Cray sa may Black 21 sang Bakay Housing. Okay, this time natin nakita sa ikaduha nga pagambahon. Okay, ni kagrupong Idsel Dosian sang barangay Palok Suol, Dumangas. Okay, nag-gigs mo na siya, no? Basta gusto niyo magkanta sa inyong mga birthdays. Pwede sila nga duha, very affordable. So, just contact lang sa ilan, no? Idsel Dosian sa Facebook. Kag si GC Marty. Okay, this time may pagambahon ang ginikanan, balik doon. Namin gini para sa itong mga bata. Mga bata dira nga medyo suplading or supladita, no? Pamati ka mo. Okay, para gini sa inyo ang ambahanon nga ginikanan, balik doon. Ni kagrupong Idsel Dosios ang barangay Palok Suol, Dumangas. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Kabataan, katigas ang mga hulong nyo. Pinapaeskwela, kamusang mga pinikanan nyo. Ang opisyo nyo, maglakwat dyan lang ang opisyo. Wala balakaw, naluwi sa mga pinikanan nyo. Kamu na ganaga, patumbayan lang kamo. Ang inyo lang mga gusto ang ginatuan nyo. Salita ka mo, magbagos ang kaugalingon nyo. Umulihin ang tanong, wala na ang inyo mga ginikanan. Sampang may tiumpay, pananggawan ikaw sila. Ilang pagpangabot ay bastang higit sang kalipay. Kamu nga kabataan ang paglaon nila. Ang kalipayan sa ila mga kinabuglayan. Balik naman ginikanan nyo, nga nagalantos para sa inyo. Kapulang butaw, pagbayo lang ang puturo nyo. Biro man hirang inyong palatyago, kamu ang naging malalisan. Ang ilang pagantos, wala lang sa inyo. Sa lupa ka mo, magbagos ang kaugalingon mo. Kung ulihin ang tanan, wala na ang inyo mga ginikanan. Sampang may tiumpay, pananggaangan ikaw sila. Ilang pagpangawag ay paslan higit sang kalipay. Kamu nga kabataan ang paglaon nila. Ang kalipayan sang ila mga kinabuglayan. Balik naman dinikanan nyo, nga nagaantas para sa inyo. Kapulaw butaw, pagayo lang ang puturo nyo. Biro man hirang inyong balatlago, kamu ang naging malalisan. Ang ilang pagantos, wala lang sa inyo. Sang palos,
magpagantos. Wala lang sa inyo sampulus. Kabay na yung nga na ambahan nun nga nakahatag sa aton inspirasyon kag pampabugtaw sa aton mga kabataan dira. Kung kamo may ginikanan pa nga palihog palanggaon yung gid sila. Madamo yung salamat. Number one hit music station. 101.5. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Itzel Dosio. Siyempre sa pagbabalik ni Itzel Dosio with ginikanan balik doon. Sa tanaw naton nga mga ginikanan naton. Okay, so kung pwede ka mo makanobya 5 kabilog, no? Pwede ka makanobya 5 man. Pero ang inyong mga ginikanan isa lang gid, no? So kada ko sa kabalas lang sa mga ginikanan. It's importanteng balik doon kag siyempre palanggaon, no? Kay siyempre utang nyo sa ilang inyong kabuhi. So, impossible. Sometimes sila nagkakabuhi dito sa kalibutan. So, hindi man sila magproblema nga ma-stress man sa inyo, no? Kaya may mga bata, may mga dungulis, no? Ila ba nga nagkasabat-sabat bala? Pero abin nyo bala mga kagirikanan, kung nang yung mga bata, medyo dungol, no? So, may mga bala sila man sa inyo, no? Kaya ang unang education sa mga kabataan, ara sa inyo nga mga balay, no? Kung ang bata nyo dungol, putsingon, gitpadako nyo man nga dinungol, no? So, kabod level sa mga sungay ko na ara na sila sa eskwelahan. So, kamo na ng unang nagtudlo, sang batasan sa inyong ginikanan, no, parang hindi siyempre magka-problema ang aton nga mga sosyedad kung ang bata niyo sa uli magdako nga problema sa kalibutan.